Jõu. Mõtlesin, teen siin iga hommikust tööd arvutis ja läheks käiks all, vaataks siis töökojas ka üle. Meil on seal mõned projektid on siis poolel, nagu te teate. Vaatame üle Nissan 370 Z, kuidas see hakkab valmis saama ja lähme külastame ka Kasparit. Vaatame, Kaspar teeb seal ühte tänuväärset tööd. Lihtne see ei ole, aga ta eemaldab siin ühel Porsche Panameral GPF. Ma tegin juba softi valmis ja ootan huviga, millal see auto tõstukit alla tuleb, aga nagu ikka, ega need moodsad autod on sellised kompaktsed ja see kõik see töö ja nende GPF-ide eemaldus ja uute torude paigaldus võtab kõvasti aega, aga see olegi oluline ja see tehtud saab. Ütleme Tõnnile ka tšau. Tõnn, tšau, kuule, kus sulle läheb, vaata, see ei olnud küll optimistlik nägu, Tõnn. Kus sul läheb? Läheb keerab kruvi. Keerab kruvi, jah? Just. Oled õnnelik või? Jaa. No, ega siit ei ole ikka lihtne midagi välja pigistada. Tõnn siis valmistab kiirendusautot ette uueks soojaks, aga lähme siis, nagu ma rääksin, te lähme vaatame siis üle, mis Kaspar teeb ja siis lähme ka käime Magnuse juures. No tere jälle! Tšau! No vaatan, sa oled siin peaaegu Nissani kokku pand või? Suhtusid küll, jah. Viimased asjad näend. Pään tule põlema, siis me näeme siit ka, mis sa teed siin. Ühesõnaga, sa tegid siin mingi muutus ja ma vaatan siin, et ennem olid need õhuviltrid selle koha peal, nüüd sa oled need ära nihutanud. Miks sa sellise otsu vastu võtsid üldse? No jah, Stillen enda kitis oli mõeldud, et nad oleksid siin. Aga kuna meil on siin nüüd õliradikas... Paneme muusika ka kinni või? Võta! Alexa! Stop music! Paneme muusika kinni, muidu tuleb siin YouTubist. Aga kuna meil on siin siis moottorõli jahuti ja siin taga on veel ka kastiõli jahuti, siis see asi läheb siin 120 graadi ja õhk läheb liiga soojaks. Kütab üles, jah? Ja siis siit samast õhuvõtt imeb kõik selle sooja õhu endale sisse ja see tõstab kohe sisselaske tempi. Siis hakkab see siin jahutama seda, siis läheb see kuumaks ja lõpuks on kõik radikad on siin nagu kuumad ja kõik asjad on liiga kuumad. Ei, kõik on õige. Kõik on õige, kulutame natuke rohkem aega, aga teeme nii, et hea saab. Siin põhimõtteliselt sul praegu viltrid lahti, aga põhimõtteliselt sa teed siis siia nurka talle oma pesa. Noh, ütleme nii, et siin logari nurgas ei ole üldse hea tegelikult, et kui viltrid on reeglina, aga siia ma saan aru, et lähevad ka veekotid peale ja sellele on õnneks logar on eest kinnine, et siit otse vett peale ei tule ja kui sa kõik õhusuunad ka radikatest õigesse kohta ja samas siin ees on ju tegelikult meil võimalus. Nismol on radiaatoril selline kiht soon. Ma näen siit juba. Siin on tal koht ja selle originaal ribi, mis te siit näete, modifitseerib ära. Sul ei olegi siin seda kuskil. Jah. Selle sa teed siis vähe ringi. Pärast näitan siis lõptulemust, et siit ka värske õhk pääseks siia õhuviltrite juurde ja samas tekitaks siin väikse ülerõhu ja siia sodi ja tolmi ei pääse, nii et plaan on hea, vaatame, kas välja ka tuleb. Noh, performance mõttes ta peaks ka olema parem, et mida jahedamalt õhku ta saab, seda lihtsam on tal seda jõudu kätte saada. Jah, kõik õige. Kuule, aga siin ei ole palju jäänud, anna nüüd kuuma, ma tahan juba tünosse minna, mul juba kipitab, õues lund enam ei ole ja uued rehvid on autol all ja vaatame, kas saame häälde ka. Jah, ma ei tea, kas sellest rääkisime, ei rääkinud. Ei rääkid, see ongi selline kift materjal, vaata, sa teed siis nagu need. Ma teen jah siia siis tuule suunaja põhimõtteliselt, et kõik see kuum õhk, mis siit radikast tuleb, suunatakse otse läbi radika. Ja ventilaatori taha otse, jah? Jah, et ta ei tekitaks siia kõike seda õhku soojaks nagu. Noh, tark jutt, tark mees. Las jääb, teeb tööd. Tšau, tšau. No nii, Magnus, kuule. Me? Sinult võeti tuunikprojekt ära, anti
vähe teistsugune asi kätte. Ma üleval tegelikult ja põgusalt rääksin, et eemaldab siin Porsche Panameral GPF ja kui te vaatate näed selles pesas, oli siis ennem väljalaske toru mõlemal pool. Ja need on nüüd siin maas. Kõrvuti siis uute torudega. Ja no ütleme nii, et vähe erinevust on või? Siip on, jah. Ja. Kuule, aga põhimõtteliselt uute torudega siis tihendid kaasas polda, aga vist mallat läks tooma. Jah, et see läheb kohe külge tagasi. Et väga oli ole, enamik lammutamust on ikka ülalt poolt, et jõudu ütles sinna klambriteni. Jah, no siin on terve ju lauateise asja jubineid, vaata. See, ja see ülevalt, on peal ja siis... Ülevalt on kõik laiali võetud. Igalu poolas selle võrra. No siin maas on juba. Siin maas on juba ju palju katteid. See nurk on täis. Ja see nurk on täis siin. No ütleme nii, et tegemist on nagu ikka tavaliselt moodsad Porsched, et nendel on suur mootor väikse kere vahel ära topitud ja ümberringi ruumi ei ole. Ja tal on see nii-öelda hot V ka, et kuum veed, siis seal on turbo kõik ülal vastu kapotti nii-öelda. Jah. Et siis seal on kumalate väiksi palju. No jah, kes ei ole näinud, siis siin tagant on ju kõik kinni ja kõik on hästi kompaktne. Sa pidid võimest katalisaatorid jäävad alles, sellest, et euronorm elementaarne võiks ju püsida. Ja GPF-id, mis siis tegelikult teevad siis selle tuunimise vähe keerulisemaks, võtame ära. Ja on hästi kinni pakitud kõik asjad. Et siit nibin nabin on neid klambrid näha, mis kuhu see torudik läheb. Mis on siis pooldest päeva tehtud või? Pooldest kaks päeva enam või? Sina kõnti. No ja kui auto on nagu juba mõnda aega sõitnud ja ütleme siis ka vana ka, et ei ole enam näiteks pool aastat sõitnud või siis mõned kuud, siis kipuvad ka asjad ju rooste minema, nii et mõned poldid ja eriti veel kui on sellised kuumad kohad ja need saavad sellised kuumad sükled, siis ei pruugi kõik poldid ja klambrid nii lahti tulla nagu plaan on. Aga jätame siis Magnuse tööle ja siis kui on torud vahetatud, siis Lauri läheb, paneb juba väikest testisõitu, nii et ilma testisõiduta klendile auto kätte ei lähe. Aga kutsu mind jälle külla. Jah,